Mihem tamtah atahsan lou um. Thil kidang tahtah um ji chu. Nathichan diu namelmaten ana koi thei uve kati. Athisa nami diu kasempeh a kasuhingpeh nai bouve. Ni thum sunga nahiu katheh ding kati te chu kasei nai bouve. Tun pha nanei uve. Kathupi chengse najui uva. Kathupi manga naum uva le. Tunia thisa kasuhing banga hi. Nagam u amitsa kasuhvahpeh ding ahi. Iti phat nahung ding ahi. Ahi, nangho lungkhat a kathupi banga nachon u ngai e. Chubanga chu kathupi banga nachon teng ule. Nagam dingin bol hih uvin. Nagal u ding jong bol hih uvin. Keima taina. Kathupi banga nachon uva, kathupi banga naum teng ule. Tunia thisa kakaidoh a kahinsah banga. Namakho uva hiche thim nasatah a um jong hi keima khut a um bouve. Keima kasuhvahpeh ding ahi. Hiche dinga chu lungphatna nadei uva. Lungphatna kathupi banga nachon u ngai. Hiche lungphatna nadei teng ule, nahiuvin, nagamsung u, nahiuvin nagamsung u achunga, hiche achung chu nangho dinga phatthei nahi ding ahi. Hiche chu nagaljona diu ahi. Thil dang in jou pouvin nate. Nachinau in kisom hih uvin, imacha nahi pouve. Imacha naboldoh pouve. Nangho china in nasuhmang thei pouve. Tuchana nachinau in napuimang u bouve. Nahiuvin nahinsah u bouve. Nakigel phat u ngai. Kho najah u ngai. O najah u ngai. Kouna o najah u ngai, najah tah uva. Kakitepna lhung ponte. Keiman kasei chu, kaseisa ahi. Kaseisa chu, guilhung ding ahi. Kakitepna chu, thon lou ding ahi. Lungphatna nadei u ngai. Lungphatna nadei uva, hiche namitlhi u chun nagam u huhdoh ding ahi bouve. Thil dang vang ahipoi. Tunia nathu athisa kasuhing kit jong hi, namitlhi uva kasuhing kit ahibouve. Lungkhat a nadin uva, lungkhat a kathupeh nan le, keima kakitepsa banga nagamsung u hiche namitlhi u, lungkhat a namitlhi u, lung chun gamsung a chup teng le hiche namitlhi uva kona chu nathu athisa kasuhing kit banga nagam u kasuhing ding, phatthei kaboh ding nahiuve. Keima kakitepna jong thon lou ding ahi. Keima che tange. Tua hi. Nataona ve, ahivangin, namitlhi u, nalhi u bou kakom a hung lhung e, adang a hung lhung poi. Hia chu, lungphat a, natao khom diu, nakilungphat diu. Thil dang kangeh poi. Namitlhi u bou kangeh e. Lungphat a namitlhi u chun nagam u hin tohsah ding ahi. Hiche phat chung hung ding ahi. Kon banga o najah u ngai. Natao jing u ngai. Ahile tua taokhomna ni thum phat neipeh u tunin, kachai thei in. Hijeh a chu namitlhi u toh nalung u kalheh tai. Nathu thisa kachoh hin tai. Tile kei kakipah, nabana hi, hiche taona pa hi kache dompi diu ham. Natao jing u ngai. Natao jing u ngai. Meikong kisah hih uvin. Namitlhi uva galsat uvin. Nathal uva sat hih uvin. Dih val. Nathal sang uvin, namitlhi uva nagal u nachal jo uve. Dih val. Nadal u. Nadal u hi, nathal uvin nahinsah ahipon, namitlhi uvin nahinsah ahi. Tun phat nanei uve. Lungkhat a kakouna banga naum uva le, o najah uva. Kouna banga kathupeh ho nanit teng ule, tunia nakipana hi imacha ponte. Akumkhoa nakipa jing nadiu thu hung lhung ding ahi. Hiche chu kakitepna thon lou ding ahi. Tunin kipan tauvin. Nalhi uva galsat uvin. Thil dang a sat hih uvin. Nathal uva kisong hih uvin. Imacha bol thei ding umpoi. Nachena uva imacha tungdoh thei ding umpoi. Nangho hina nakisuhmang u ahipoi. Namitlhi uva hingdoh kit ahipoi. Lungkhat a nadin u ngai. Ka thupi banga na um uva, o na ja teng ule, ka kitepna banga na gamsung upa banga ka lungsa. Na tu na cha teu phatthei ka boh a, na gamsung upa banga ka lungsa ding ahi. Hiche chu keima na Pathen na kitepna ahi. O na ja uva ka thupi banga na um uva le, lungkhat a na ding ngai. Lungkhat a ding ding. Pathen in i kou nau, i thupi ho i jui uva le, ka kitepna banga na gamsung u phatthei ka boh a, pa banga ka lungsa ding ahi ti chu. Ana hesoh kei utin. Tuni thum sung mitlhi longa na tao jiuvin, akipeldoh thei ding, akhanga na chan thei diu, na gam thu ho, athisa ho, tunin ka choh lhon tai, tuin asei thei ding phat na nei tauve, ati. Tua phat na nei sung uva hi ka tepna ho, ka thupi ho na nit uva, lungkhat a na um uva, na mitlhi uva na tao uva, ka thupi na nit teng ule, phatthei ka boh uva, na dei u na chan diu ahi, hiche chu ka kitepna ahi. Keima na gal u jong ka he nai. Na thum ho jong ka he nai. Na thil thum ho jong ka he nai, tun na piu leng. Nangho hina na kisun diu, nangho kibol lou na kihisah diu. Hiche jeh chun, Hijeh chun ka mite kana pui laiya kona, amaho hina akisunna ho. Keiman mi kalhen doh ji ahi. Keima eisung ho bou kalhen ji ahi. Tunia o na ja kaka uva, nangho chihna na del uva, na kisun lai seuvin, imacha cha um ponte, na chan ding um poi. Nangho hina abei hel teng le, na Pathen u keiman ka kouna o nahin ja uva, ka thupeh banga nahin chon teng ule, keiman ka kitepna ka bulhinsah ding ahi. Keiman ka galsat dinga jong mi ka lhendoh ji. Keima eisung ho bou ka lhendoh ji. Ama hina kisung ho ka lhen ji poi. Ajeh chu keima eisung hon keia kona galjona aume ti hetthei diuva, keiman ka lhendoh ji ahi. Tunin na nampi uva neisun u ngai. Lungphatna nadin u ngai. Hiche nabol thei tah uva, imacha umdoh ponte. O naja u ngai. Ka kouna banga naum teng ule, hiche thil ho hi um taponte. Nagal u jong kasuhthip a, nagam u jong pa banga kalonsah a, natu nachau jong phatthei kaboh a, Na galmi teu na khut noiva soh a ka koi ding ahi. Hiche chu ka kitep tai lou a. Tu chanin o jong na tang nalai uve. Lungphat a na ding thei nai pouve. Ka thupeh ho na jom nai pouve. Ka thupeh banga na um uva, ka thupeh chengse nahin jop teng ule, na gal u hi gal hipoi. Keiman ka kou nahi pouve. Nangho hina nikhat ni jong ding pouvin nate. Na diuvin, na diuva na lung ka he tai. Na thu amasa ka hin sa a. Na diu toh na gam. Thum ding nalai in, hilanga hin phondoh thei, min hin phondoh thei lou jong aum in na. Lamkai ho personal a ahoupi. Pakai akitepna chu, ka thupeh nanit uva pah banga ka dimsah ding ahi ti chu kinepna. Eihon in nahet lou vang uva chu, phai sunga hi i sopi phabep ho hin ipi ham ulta hansan na hin anei uva. I nai thi lou le hoiya kithi dam ta pang u. Hiche chu i melmateu phabep hin amaho sese chu lungmong in umsah u te. Khai ati diu le ancha anei. Chule gam pumpia Takalu pa hung nia chu, ven lungmong in jong mi hijat achel nalai ve ta amusah. Hia chu ipi sei vang uva ajou sei ve. Phai sunga Meitei hon eimi ho achenpi uvin, imacha alo pouve. Ven lungtan achel nalai ve ta hilanga khu, amahon step mai na nei da. Koiman kihedoh lou. Ahile tu jingkah chu that dinga Meitei sese kitol u le. Sepai ho hin Meitei ho kati, tam behseh kating jou lou ding ahitai, na hu jou tapouve. Ahilouleh ithi le thi taute ta ho mi ho na ba gari sunga kha le lut ta. Mi haosa te in nga khat pa ding chun ka dah la mai man in le lut in ka phone chang kan kilah man poi ati. Ahita chu MCC chu sepai ho chun lungset mel a mu uva. Hichu phai sung hi tia ho thi lou hi la pu lou. Amen. Akidang e ati uvin, apu ho sepai hon jong kidang asa uvin, ati u jai ti chu. Ahile khat vini a chu mu athim tan ava um tapoi, chuna khat vini kha ata sei na. Hiche ni thum na tao ding ahi ti masang ni kha a chu. Mun tina mai ava na va mi asal va jou tapoi e. Mu thim ding ahi ti. Ta chu, long um tapoi ti chu. Long atiu chu, athisa tabanga koi ve ding e. Ancha ding na, mancha ding ja le ding a, athat ding uva. Eiho, adang pha ding eiho, hiya ati uva, athat ding. Ahi chu ta chu, hiche thisa tabanga ho long jong chu, jan ni le tuni le, khat vini a na tao nau mi thia ka he e ti. Neocha khat in gel hih ding e. Amen. Chule lam duty post mun mun nga a, ahung lut chun na ja uvin na tiu jan. Thilong na lho ding te ding e. Ahivangin ka hu. Ahivangin ka huhdoh pi uvin. Thilong themcha khat bou um e. Nahon kisah tang nati jeh uva ni ka ngansi le mi nga ha mi di na thi ta le. Nahon kisah. Tuni chan a nahon ka ngansi uva le thilong na pu jou lou ding. Na tao phat uva na thiu toh long ka he. Ka sei. Hiche hi tao na ka. Tua chu i sopiu, i pu, i pau Lamtinthang na, ama a kou, a houpi. Nampi mai ni. I song la hen ding, nampi dinga na, ama, na nampi teu mai chan le. Lunglha dai na le, i phem lungset ina anei e. Mi khat kou ding atai kou sa. Chihna gift ape ta, gift ati sa mai ta, ya chu langa hung kiso, chihna ape. Pathen ka thang. Amen. Pathen in lungset dan na ni to, ni vai nam pumpi u angailu ti ka mun Pathen ka thang. Amen. I taona athon hi pon thasan pon. Hilai mun a taona mei na sumit lou ding. Na thu athisa ahi tan tunia, center langa na thu sei ding ta, Nam lamkai len pan kipah tah a sei chu, ka cho hingpi chu amu jeh a kipah ahi. Kei cho hi ahi. Kai sang hi ahi, ta jeh a hing tai na. Tuin na thu sei na thei, na gam mu na thil chance, na khang uva na mu talou diu kisumit chu, ka cho hingpi chu, ni thum sunga na mitlhi uva na cho lou chu. Anu na neo separate kan ti lou jeh chun, ana lungthoi uvin ati. Tua separate na thum chu ka pe u le, na kilungkhat nai pouvin, nangho na kilamdoh na hisah diu, kitha kimatna na nei diu na pe nai pou. Lungkhat na hi tiu le ka pe ding. Ei do ho, ei dem ho, hung u hen. Hung u hen. A kou nalai. Hilai muna mei na thisah lou diu ahi. Tunia sanga tam chun nisa mitlhi a Pakai na kou diu ahi. Hichu keiho duty ahi tapoi. Mitlhi a na kou uva, hiche ka sei chu na ngai diu le ve uvin kidang tah na kan toh kit. Hia chu hiche mei chu amit louna ding ahi, bon chu kei vai mopohna. Taona point pe ding le, la sa ding le, tao ding, hung kigo soh kei u tin na. Jing teng jong le pung 10 le kipan u tin. Pathen eipui dan dan a tao khom kit ding kigo u te. Ti hin, hichun, i taona ana sana tun, ni vei na tao tauvin kipa min. Taona chulai muna taona mei mit louva, Pakai toh kihou jing uva, i mu, i dei u, i thum u, eipeh na ding tao u te. Tunin i sopi ho lung tampi Pakai in eihuhdoh pi uva. Hilanga duty post mun nga hung lut ho chu, i hon mun nga hung lut ding kihelou, aman ana sei masa. Thilong tampi pu ding ahi vangin, ni ni sese non kisah uvin kati le, na lal dan dan u chu na thi chap ding sa le. Long li long nga na kijam le. Ngansi thei na hi ve. Ngansi thei na hi ve. Dem dem jong le han ngansi thei hilou. Hijeh chun, Pakai ka kipah e ti. Thilong toh i mitlhi u ahi ding kipa. Adan chu i hon i helou, mithi chu kipa u ahipoi. Mi 10 bou athi ti hi jouse tampi tah athi dan. Thilong ni ahung lah nauva ka tampi akap hi dan chu ho bol ho le vang chu hetdoh le kipana le poi live ahi na. Tua hi thasin um dan dan live jong i mo bol talou ding. Meitei te kikhot jop ma, tuni taona san Meitei hon in donbut thei u chu na. Phone choi kitup lou te, ipi dinga i pu PS houlim chu tuna la don ta in chu ti gol ham kati, ka la doh lou te kati. Iti dinga na Meitei te kom chu hung chat chat hi lou, ei mi ho hi lou, ei pau hi lou. Ipi dinga na phone sa ong. Ipi dinga taona manga gu apun me phone na sia gam le le message na thot ji ong. Ai chu chu hung dau han kati. Lungna ba thana ngam tai tai kihoulim thei lou ham kati chu. Ka lunghang e kei hi. Amasa chu ka lunghang gate ka kha chu koima lutsah ngai ka. Taona ka kha le pho ke. CID ana ka kore an tia, a khut ka mat man. Khuti lou le, a kap man di chanu. Hitabang mi tia chu hiu chu. Tai sing lam lhut kit ta ve tau hen. Mithi kipau hilou pu chu le. Jani khat vina chu tam thi hi adan. Tuan long som bou thi ti chu hilou dan. Hijeh a chu ta phai an cha sese ne ro tau te tu va. I sopi teu ne dinga chu la Pakai na. Na tao jiu va ka huhdoh le. An bon hi wan nang, hile lunghang di vang a kipah di vang. Keiho kitao e, nangho tao e, pui ti kiti bou chu eimi ho chu. Henge ka kipe kiti hi ve ta. Ani ei lai ka ban, viang khat pu khat na Pathen na kitong a. Ate, na, Singkhulam te ministry kho mo kiti thei chu la. Eiho houbung a ministry u, eiho kho a ministry u ati lou piu chu. U Singkhulam te ministry kho mo ti te. Ai ti ti chu ti bo. Ata chu keiho ka kitao le, nangho la tao ja chu so cha kai bo ta lunghang jong um thei la. Avanga Pathen in na taonau in na sopite ka huhdoh pi ve. Hiche chu thil kidang tah ahi nangho dingin. Na thu thi ahi tai ti chu. Seilou dinga. Amit Shah le Biren hoi kitho va sumit u ta chu. Tunia hingdoh ahi. Hiche Pu PS in thu ahingin. Lekha kipelut thei tan tile. Hilanga hi message nana thot uva, separate imu tauve nana tiu le. Group jouse gam jouse na kithang pai pai. Taona muna hung hon an thot ahi tiu chu. Ahile chu tah a chung thu kisei tu cha dan na lou a phone a kiboi ta. Pu PS in separate imu tauve ti lou pi. I sei theina le chance inei. Lekhapi lut theina ding chang chu, i taonau jal a heta, taona jal a phon hi bou chu. Politics a tem khat na, khat te hena lunghanna jal a phon lou pi chu. Mizoram langa man an phon uva. Tu Meitei hon hedoh le hung thangtom ding, hung hakap diu. Center langa i suboi diu, hala ro uvin tai ni la no kheu. Kala doh lou de kati. Asiam poi kati. Taona ga chu pira ki im doh. Di ho mu gua na tong de gem lou. Ni thum sunga result ka pi nei ba ta ei pi chu ta jong i sei di. Thilong tampi toh na mitlhi u ka lheh in, na thu a thisa ka choh hingin. Hichu chu ni thum na taonau. Lin val ta chu. Taona mei va na sumit lou diu, na tao jing diu. Lungkhat tah na tao a ka lung a lhai a le, na thu mu na mu na diu. In chance ka nei a. Thim ho jong, ahung khih lha ding, akiho ding, ka khut na ni. Hia chu, Pathen koma kipa thu sei ding. Thao mei amit lou na ding a lin leu pan lau. Na, jing teng jong le, nang kei kou chu mam pun. Tom ngai a mitlhi seng nom jousen tao khop kit. Dol hang jong le to na na kili tao te khop poi. Pathen bol u te thupi bang le han. Pakai na chate taona don lou a koi lou. Ni thum sunga i taona a loupi behseh na chu live kibol. Phone a tuna live a hung jao chu mi 10000 val ahi. Eiho kikhom doh chu mi 3000 ahi ati. Hiche bou chu kikhop doh na live he lak lak ihi uvin na. Hijeh a chu live a kipe chu taonau ga chu ipi ham ta. Mi jouse lungdong dei jeh a chu ta chu seidoh lou thei lou isei uve. I thu thisa ei cho hing diu chu eiho dinga thil mantam tah ahi ta. Lung tampi na mitlhi u toh ka lheh tai. Hiche teni chu ni thum sung i taonau a ka lheh pi nei ve ti. Hiche chu a sei, i sei sot teng le ti chun sei u tin na. Hat de, sei ding dang nei lou, sei son kit na tina, hello ho ko mi lou. Ahung lou ho tahsan lou na, he na, he lou ma. Ki thu ma. Nu ching klang ko ma na chi na ha. Hin dong to nang be. A tahsan lou ho, ko na tahsan ho, fu in bol sa. Kun nan do sa mo ka tina, ka biang va tahsan lou ho he ta. Sei pi pi ngai lou pi cho. A tahsan do sa. A tahsan lou le lai a hung ho hi pi thum tam ta hi na hi lou a do a do. Thu ka sei pi da kum. Ni het nom le mi thai chang khat kisoi ve nang thi ding ti ding la. Ye nom na nu te wa ki ko thu lo mu ta so. Tahsan le tahsan lou ja kiko to ba. Te bo, i ho houbung a ho langa ban te tha mi ni to ha ne. Ama ni mi ta kinai ti ba tu na ta chung thu sei. A si lou pi chu. A mol pi ho jong a mu chip jeh a chu, a thi ho dinga chu mu chu ha ding. I bonchauvin kipa thu sei u tin na. Insung langa lamkai ho, ipi ham a houpi ka chule ho het thei hita pon tin. Pathen ka kipah e, ni thum sung i taonau chu. Na lung u oi na mo. Neo na sa va. Separate ka pi ta ve hin te lei kichop diu ya. A jing le thi diu ke diu chu. Tuibong la hon, quarter la hon, khat diu, quarter la hon, songgil la hon, khat diu kidal to diu ta. Na, chong ka lungthim si chule, separate a kimu mu le, neo pi hu, chu kidal be, service a mu lou le, ka lungdam hi. Kuki Inpi a chu kidal a khat lou, pong pong le. Na, kichi di chu ma hu. Lekhabu khat choi thei le le, di hai ka ta chei to cha na. Lipstick nu san pale a. Ai, tabang a chu bon uva chu. A separate ni ni pha uva pa nai bui ga mu ta. Ya chu Pakai nei pi nai lou ding. Ahivang hiche thu jong chu thi hita ya tuna Pakai nei cho hi. Amen. Chance nei. Amen. Amen. Chance nei sunga pi kipa thu sei tin. Taoseina le kikhenna ding kei mang taona mang kati. Jing teng le phat chan Pathen koma taona nei kitao. Tao khom. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kipa pe Pakai. Ka taonau nei donbut lou tampi kana lungmong mo. Ka taonau na sa lou tampi kana hasi. Oh, ipi ka ei sei pi jong. Ipi nei seipi ding ham tiuvin, kam kagivin, gilkel tah kana ngah u. Hepa, tuni bang chun phai sunga ka nam mite um ho chu athi bang tai kiti le, i kati ta diu vem o. Thoh jou pouving kati Pakai. Hahdaina nung nei ving kati Pakai. Separate ka thum. Phai sunga u le nao tampi um nalai chu iti ba kamu thei diu ham, iti ba eipe diu. Tunin taona khatna. Kihal pol louva nei suhthengpi jing kakipah nang kathangvah. Jin ko um louva dama napuidoh kaheuvin kakipah. Chule kagam thu, kanam thu, kakhankho diu thusim. Seita lou dinga lekha kipat kia kipai mang gam ta. Tuna nangin koi ham keiho dinga najah kahe naipon. Nangho dingin mi khat kajangin nathu kapohdoh sah e nati. Nathu kachohingpi ta hiche chu. Ni thum namitlhi u chu ahi nati. Hepa kakipah uve. Hepa kakipah uve. Kum 10 a jong kisei talou ding thu. Tuna nei chohingpi u chu kakipah uve. Mailam a lolhinna le nadei u kapehna dingin kathupeh ngai uve. Kalhacha hon, eido hon ngau uvin, kakoma hung uvin. Ken phatthei kaboh diu nahi nati. Na o hi iti kajah u tam, thilha on kajah uvin, kaboi tauve. Kakhankho diu le, kahinkho diu le. Kalhagao chu thilhan khohsah pontin. Boi jong hin boipi pontin. Tuna na o thilha o ja teitei ho chun o thilha najah hinte tin kagel tauve. Kan taopi uve Pakai. Na o dihtah hin jasah in lang. Kanam u kadam gangchalna dingin nalungtah hon suchim in lang. Lungkhat a nang kahoukhomna diuvin o kamihinau nei suhmilpi uvin lang. Kanam sung uva hung vaihom in ti. Kipa thusei in thangvah in mi hijat te, tuni jan a nangma ankong kan um. Kahinkho a um a kadam nau le, jing teng jong nangma kan houkhom kit in. Nalung ahile, nikho pha neipe kit uvin tin. Tujan kakikhendohna diuva, kaumna cheh, kalupna cheh, in mun kalhun kah nei umpi. Nalungsetna, nanung a nathu ahile, dama eikimuto sah ding. Hatchungnung Pakai Jesu min kahung tauve. Amen. Nabonchauvin mangpha uvo.